Well, football is, of course, ultimately just a game, but for the next 2 hours, it might not feel like that. The stadium is full of noise and energy. This certainly matters. The San Siro, for nigh on a century, Milan's power base, the ultimate status symbol of their glorious history. And that gets things running. Well, there is no question that Eden Hazard, on his day, is one of the world's best, Jim. So how do you interpret the role he's been given here? Well, we all know he's at his best when he's coming in from that left side, whether it's to drag people away and isolate them or to combine with central attackers. But he also often plays as a 10, as we know, in a free role. And is that a new dimension to his game? No, he's been at that for years, and he's just very good wherever he plants himself. Camavinga. And it's Salah. Now it's Mbappe. Mohamed Salah. He's had a shot! In for the pieces! Goal! Milan! And Milan have the lead! Some heroic goalkeeping, but even that couldn't save them this time. Well, that's not the best attempt by the keeper, and he's just paid the ultimate price, hasn't he? Manchester United are already chasing the game. They didn't envisage that. Mbappe receives it in a good position here. Casemiro. No, not quite on the same wavelength. Camavinga. Hazard. Rafael Leao. It's anyone's ball now. It's Camavinga. Hakimi. And it's Camavinga. Manchester United are really in a position where patience and prudence will serve them best. Time's on their side. And that interception was
most necessary. That's great positioning, so good from him. And he welcomes it in, and the shot! Denied by an instinctive save. Well, someone's doing his job properly, Peter, that's for sure. Manchester United with their first corner, the first in the game for either side, actually. คือว่าจะเป็นเปลือกกล้วยบอลนี่เปียนะลูกตัวเขากลัวสำคัญดีคือสำคัญดีสุดเลยเปียมันเลยคนสงสารเขาแต่ถ้าเขามาเล่นแบบนี้ก็ต้องจัดการตัวน้ำเงินเปียเดี๋ยวเปีย Casemiro! No, not the best of headers. Oh, good spread. There's a sharp little ball here. Mbappe! Well, now it's a race for the ball. Oh, he's been caught on it here. Oh, lovely feed. He is such a... And the finish! And that is certainly not what he had in mind. คือเก๋กับเนี่ยเก๋คือไม่ว่าเก๋สงสารคนนั้นคือเก๋ไม่ว่าสงสารคนเดียวคือถ้ามาทำซึ่งถ้ามาทำกับคนที่เขาสงสารนั่นประเด็นคือมันไม่ใช่เลยมันพวกมันถือว่าได้หลายอย่างนะเนี่ยแต่ว่าการพวกมันจะว่าจำเป็นต้องพวกไอ้การเลยไหมนั่นมั้งลองเดียวต้องมาทางนี้มั้งพวกไอ้การเลยใช่เครื่องมันเปลี่ยนเรื่องคนนี้เรื่องคนจืดจ้าครับว่าถ้าคุณกันจบว่างดีกันนี่ยังไม่ได้ And here's Mohamed Salah. There's a beautiful simplicity about this contest. Willing running on one side, dogged defence on the other. Now it's Owen. Mohamed Salah. Mohamed Salah making a volley down the right. Here's Mbappe. And he was alert to it. Ball's gone astray. Camavinga. Now it's Mbappe. Chance! Really well taken goal. And there we have it, the two-goal cushion. And that is about as cool as they come. He picked his spot expertly. He had the whole picture in his head, Peter. He didn't even look at the goalkeeper. ถ้าคนเขาไม่รู้จริงงั้นเขาต้องคิดอยู่เดียวพี่มันจะมุดว่าผมไม่เคยนะบอกไอ้นี่ตัวอะไรอยู่เนี่ยว่า They're starting to look very comfortable. You can really sense how important this goal was. They needed it. Now they have มันคือถ้าสมมติว่าไอ้คือญาติพี่น้องอะไรเขาต้องคิดอยู่แล้วเขาไม่ทำแฟนดีแฟนปีอยู่แล้วคือเนาะดีแล้วจ้ะพอแม่ของแฟนปีเขาได้เลยคือเขาทำซึ่งแฟนปีอธิบายไปว่าเขาไม่ได้สอนแต่ว่าถ้าคนเขาลองคิดเป็นนั้นอยู่ดีอยู่แล้วปีเขาไม่มาหนังทำอยู่ลองปีมันถึงว่า Ball's gone out of play.
And it's Hernandez. Well, he got rid because he was under pressure. Hazard plowing through them. It's Hazard! Oh, another save. They've played it short. He's in a great position here. Good ball. And he shoots! And that's what you call inspired goalkeeping. I think he's done great there, both reading it and dealing with it. It's their second corner of the game. And it's been taken short. And here's Rafael Leao. Shapes to shoot! Oh, the keeper's done ever so well. Rafael Leao actually didn't do an awful lot wrong, to be honest. This possibly the last play of the half. Hazard plays it short. And there's the end of the first half. So your views on the first half? Manchester United certainly can feel happy about how things have gone, but now isn't the time to take their foot off the pedal. They need to keep pushing, keep imposing, don't leave the door open for the opposition. The action is back on the way. Well, I think they have to be positive despite the scoreline. The one thing they don't want to do, Peter, is give away an early goal. But they can't afford to get too cagey either. So attack with real devilment, go for that goal and see if they can unsettle them.
คือบางคนนะครับไม่รู้ว่าเราจริงๆแล้วเราควรใส่นาฬิกาข้างไหนเนาะบางคนใส่ข้างซ้ายหรือว่าบางคนใส่ข้างขวาจริงๆแล้วใส่นาฬิกาเนี่ยเราควรที่จะใส่ข้างที่เราคือถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่ถนัดขวาเนี่ยเราควรที่จะใส่ข้างซ้ายหรือถ้าเราเป็นคนที่ถนัดดูแลนาฬิกาเวลาสมมติว่าหยิบนาฬิกาใครมาให้เอามือเข้าไปสอดด้านใต้อย่างแรกคือมันจะไม่ร่วงอย่างที่สองคือสายเนี่ยด้านหลังมันเป็นสตีลเหมือนกันเวลาสตีลชนสตีลที่แข็งเท่ากันเนี่ยมันเป็นรอยแล้วเวลาคุณจับเนี่ยคุณกางนิ้วได้เลยให้มันล็อกจับอย่างมั่นใจWell, what a scene we have here. There's a real expectant buzz in the stadium, and the players on the pitch are raring to go any minute now.
Well, it looks like a big game, sounds like a big game. Everyone involved is absolutely up for it. And we're underway. Torres knocks it into space. Well, that is not the best ball. And His teammates are really annoyed with that, you know. And oh, he's been caught napping. Oh, look at the space here. Inzaghi was ตัวนี้จะเป็น alert อี to ก the หนึ่งการที่ใช้ possibilities, but in the นี่ end นะ it's ครับวันนี้ fruitless. ก็มารีวิวนะครับไฟ20,000 รูเมนนะครับ Searching ไฟ pass. ฉายพกพานะครับฉายได้ถึง1 กิโลเลยนะพี่ Oh, that's beautifully หัวที่ weighted. 1ดูนี่ดูความชัด And ไม่ the ชัดจริง counter นะ is on. ไม่เห็นเส้น And นะ the through ball. ตัวนี้จะเป็นไฟ เวียน G5 ไฟฉายโอโซกะรุ่นใหม่ครับ Oh, he's been caught on it here. Buffon gets his hands on it, and the danger is averted. Oh, well played, well sorted out. Now he's got space here. It's a goal kick. Ambitious ball here. Nicely worked. And this is Torres. Chance! Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it. And the shot! They want to be quick to recover this. Oh no, this does not look good. Bullish header! Goal! Manchester United! And it has to be said, an absolute gift. well, you've got to give him credit for pressing so quickly there. The goal scorer for Manchester United after 14 minutes is number 9, Fernando Torres. So the game's first significant moment, and it's come earlier than perhaps we anticipated. Nice interception, his positioning was spot on. Great vision. Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks. Lewandowski. Makalele attempts a clearance. Inzaghi might just make this. And here's the chance to counter. Messi. Chance, surely! And he hits the net. A quite incredible spell. They are flying. Another moment of magic, a real wow moment. Yeah, he gets top marks for that finish. I honestly thought his odds weren't that good. Things starting to look very comfortable. Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable. There could be more on the way. Corner. Manchester United with their first corner, the first in the game for either side, actually. And it's been taken short. And the shot! Chance for a shot! Just cruising! They are cruising! Again, in a trice, and they are soaring!
Complete awareness. He understood what was needed and he executed it smoothly. Yeah, it's simply tragic defending when a renowned finisher is ignored. It's how he built his reputation. Manchester United find a position of real strength now. And things are much healthier in their favour. Mind you, you would have thought that when the last one went in. And this is Inzaghi. He's found a way through. Oh, that's horribly mistimed, and it's given. Penalty. So a big chance now from 12 yards. And he is going into that little black book. So seemingly that was deemed a denial of a clear goal-scoring opportunity. Well, Peter, I don't think he even had time to blink. This is just a spontaneous reaction. And that's one back! A time for a cool head, and that is precisely what he showed. You know, he would have been embarrassed had the keeper held his position then. So is this the start of a comeback? Now it's Inzaghi. It's a really well-measured ball. Beckham providing an outlet on that flank. Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him. No luck with that dink over the top. Pavlovic promptly onto that, and that is that. Probing pass. Bonucci spots it and intercepts. Looking for the run. That has not gone well. But it is clear to see that he is not at all happy with that. Well, the pass wasn't good enough, and he knows it. Nicely shaped ball. Taken back almost at once. Fernando Torres. That's gone all the way through to the keeper. Quality ball. Beckham. Thuram. A corner it is then. Manchester United ครับผม have เป็น their เซนเตอ second ร์แต่ corner สุดท้าย now. ผมจะพาทุกคนมารับชมเจ้านี้เลยครับผมเป็นไฟฉายโอไลท์ที่ผมเคยได้รีวิวไปก่อนนะนี่แต่มันเป็นคนละรุ่นกันเราส่วนรุ่นนี้มันจะแจ่มกันแค่ไหนที่ผมจัดหามันความแรงเขา1,000 เมตรนะครับผมหรือว่า1 กิโลนั่นเองซึ่งความแรงในการที่จะส่องแสงแล้วก็ตัวลูเมนเนี่ยมัน Baresi plays it short. สามารถที่จะป้องกันตัวสัตว์ได้ Goes for a ว่า shot! ด้านหลัง And he looked every bit the assured keeper there. Well, someone's doing his job properly, Peter, that's for sure. ไม่เกิน Manchester United have their third corner. 150เป็นของครับผมหนักมากแล้วก็ And now they can spring out of defence. There's some great running on show here, but ultimately there was no way through. Messi. They want another corner, and it looks as though they're going to get it. Corner number 4 coming up here.
Baresi goes short. There will be 3 minutes added time. Tries to pass it through. I think that's offside. Yes, it is. He's a sharp little ball here, and he's been shifted off it. It's a pretty loose pass. Lovely pass, but can he get there? And that'll be the final action of the first half. การชาร์จแบตเป็นแบบแมกเนตครับผมเราไม่ต้องเสียบสายใช้การแบบชาร์จแบบแม่เหล็กครับผมแล้วตัวนี้มันจะเป็นการถอดแบตออกมาต้องใช้ครับผม We are glad to inform you that today's match day programs are available from stands located by the gates. I'm sure they will make fine souvenirs. เป็นที่ร้อยขนาดเสียบแจ็คเก็ตในกล่องนี้ครับจะมีจุดนี้มาให้ด้วยถ้าได้จะเป็นลักษณะแบบเดียวกันโปรโมทด้านล่างก็ไม่มีแล้วของที่ให้มาดูตรงนี้นี่เป็นตัวน่าจะเป็นตัวนี่ก็เป็นสายของแขน Substitutions taking place. And the second half gets underway. I think it'll be fascinating to see how they're going to change their approach here. They have to go for it and try and pull one back, but they also have to be aware that going 3 down will probably seal their fate. Beckham, nicely aimed pass. Well, it looked promising for a moment, but it came to nothing. And that's been won straight back. Not the most accurate pass. No, he's just misjudged that one. Pavlovic gets it away. Hefty challenge, but fair enough. Camavinga. Mbappe is very after that one. And it's Beckham. And that has left him in a heap. That's an imaginative pass. Promising position. Here comes the corner. Beckham standing over it. Manchester United are looking to go forward now. Makalele kept his eye on it, and he's there. Cantona is offering some sort of an apology there. Well, that's down to a simple miscalculation. No more, no less. Buffon claims comfort. Done delicately, and that is expertly dealt with. Shifted it to the flank. Ribéry. Shot a goal! And it's in! Up by 3. They have their boots on the throats of their foes. That was fabulous. The most adept of touches, the smoothest of finishes. Well, I query, Peter, whether he should have been allowed to do that in the first place, but absolutely nothing wrong with the finish. And now he has 2.ครับสำหรับระยะไกลเอาพอประมาณเดี๋ยวเราไปดูระยะไกลกันตอนนี้ทุกคนอยู่ครับเจ้าตัวโอไลท์จะมากี่คน
ตัวนี้สว่างสุด 1,800 ลูเมตรส่องไกล 1.5 กิโลเมตรส่วนฝั่งนี้เป็นไฟฉายส่องไกลแล้วก็มีสเปคด้านสวัสดีครับทุกคนอยู่กับฟ้าเป็นเรดิเช็คสวัสดีครับทุกคนอยู่กับฟ้าเป็นเรดิเช่นเคยนะครับหลายทีจะไปก่อนฟ้าทีเป็นตัวเราครับสเปคคร่าวๆนะครับเอาสเปคคร่าวๆก่อนเพราะว่าคลิปนี้จบไม่เห็นตอนนี้เขาสุดขอบฟังไม่ดีทั้งคู่เป็นไฟฉายส่องไกลแล้วก็สเปคได้เปรียบเสียเปรียบกันคนละอย่างครับเจ้าตัวนี้ได้สว่างเพราะฉะนั้นในความแตกต่างที่น่าสนใจนี้นะครับจะให้ผลลัพธ์ในการใช้งานจริงเป็นยังไงที่จะทดสอบก็มาเป็นเทคนิคลักษณะนี้นี่แหละใครสนใจคลิปฟูลรีวิวทั้ง2ตัวนะครับคลิปแยกไปแล้วก็สามารถทำได้ And that's it. So thank you very much, Jim, for joining me. That brings us to the end of our coverage. So from us both, a ระยะ very แล้ว good ประมาณ evening. 7 เมตรนะครับก็มาทดสอบแล้วก็ระยะระการระยะใกล้7 เมตรส่งผลได้ดีขนาดนี้ผมจะปิดแหล่งไฟก่อนนะครับผมจะปิดเจ้าตัวไลโอเดียนนะโอเคครับแสงธรรมชาติก็จะเป็นแบบนี้คราวนี้เรามาทดสอบกันผมเริ่มจากเจ้าตัวเซตกาย H5GT นะครับนี่คือ2,000 ลูเมตรและ2ไกล 1,000 เมตรแสงที่ได้ตรงกลางที่มากแล้วก็ตรงสปีดของเขาเป็นวงกลมตัดส่วนมืดส่วนสว่างชัดเจนนะตรงมืดก็คือมืดไปเลยตรงสว่างก็คือสว่างไปเลยครับแล้วก็ลักษณะแสงตรงกลางวางหน้าสายนิดเดียวก็จะเต็มเฟรมนะครับระยะตรงเทียมนี่ก็คือ7 เมตรนะครับผมวัดไว้แล้วถ้าปิดเป็นแบบนี้ครับเปิดอีกทีนึงระยะนี้ไม่มีปัญหาครับแต่ว่าก็ส่องให้ทุกคนดูเฉยๆนะขอบด้านโน้นขอบด้านนี้ครับแสงไปไกลกันโอเคคราวนี้มาดูโพไลท์เจ้าเวลาเทอร์โบ2ครับตัวนี้ 1,800 ลูเมตรระยะ2ไกล1,500 เมตรนะครับลักษณะแสงเหมือนกันเปียบเลยนะครับแต่ว่าอุณหภูมิแสงนั้นจะต่างกันนิดหน่อยนะตรงกลางเข้มแล้วก็สปิลตัดขอบส่วนมืดส่วนสว่างชัดเจนภาษานิดนึงนะครับไกลมากครับลักษณะแสงเหมือนกันเลยนะครับโอเคผมเปิดคู่พร้อมกันให้ดูนี่ครับอุณหภูมิแสงตัวซ้ายเนี่ยจะเหลืองกว่านิดนึงนะตัวขวาแสงสกายเนี่ยจะขาวกว่านะครับโอเคครับสำหรับระยะไกลเอาพอประมาณเดี๋ยวเราไปดูระยะไกลกันคราวนี้เรามาทดสอบในจุดที่เราบินโดรนสำรวจนะครับก็คือประมาณ120 เมตรนะครับแสงที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือแสงจากเจ้าตัวไลโอเดียนผมเปิดให้ดูสภาพแวดล้อมก่อนนะครับจากนั้นผมจะลองยิงไปก่อนโดยที่ยังไม่ปิดไฟนะครับแสงที่เขาทำได้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นี่คือแสงสกาย H5GT นะครับ 2,000 ลูเมตรระยะ2ไกล 1 กิโลเมตรแสงที่ได้จะเป็นแบบ120 เมตรจากการบินนะสปิลประมาณนี้นะครับจากนั้นปิดไปอีกทีนึงครั้งนี้มาดูโพไลท์จำลองเทอร์โบ2ครับ 1,800 ลูเมตรครับแต่ระยะ2ไกลไปถึง 1,500 เมตรหรือ 1.5 กิโลสัมผัสสปิลเป็นแบบนี้ตรงจุดตรงกลางเลยที่สุดลำแสงนะครับที่120 เมตรนั้นเป็นระยะที่ชิวๆนะแต่ก็เอามาส่องให้ทุกคนดูว่าแต่ละตัวนั้นจะทำได้แตกต่างกันขนาดไหนนะครับนี่คือแสงที่เขาทำได้จากนั้นผมจะทำการปิดไฟตัวไลโอเดียนนะครับผมจะปิดไปเลยสภาพแสงเป็นแบบนี้คราวนี้เรามาดูแสงสกาย S5GT กันอีกทีนึงนะครับแสงที่ได้เป็นลักษณะประมาณนี้ครับคราวนี้เรามาซูมกันดูอาจจะเสียคุณภาพไปนิดนึงครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรอันนี้ผมซูมสุดได้เท่านี้นะครับตรงกลางก็คือประมาณ120 จากนั้นซูมเอาออกมาโอเคครับคราวนี้มาดูโพไลท์เจลลอดเทอร์โบ2นะครับ
หัวไลท์เจอหลอดเทอร์โบ2ครับตอนปิดไฟสปอร์ตสปิลเป็นลักษณะประมาณนี้พุ่ง 1,500 เมตร 1,800 เมตรดีกันคนละอย่างนะครับจากนั้นผมจะลองซูมให้ทุกคนดูจุดเดียวกันเลยตรงกลางคือ 120 เมตรครับสบายชิวๆเปรียบเทียบกันนะครับจากนั้นซูมเอาว่าเดี๋ยวคราวนี้เรามาส่องแบบสลับกันนะครับ H5 GT ครับเจ้าหลอดเทอร์โบ2ครับ H5 GT ครับเจ้าหลอดเทอร์โบ2ครับแล้วก็เปิดพร้อมกันเลย2 แสงนะครับซ้ายคือเจ้าหลอดขวาที่ H5 GT แม่สวยเหมือนกันนะเพราะว่าระบบแสงเขาไม่เหมือนกันนะครับก็ตัดกันเป็นแบบนี้สวยเหมือนกันโอเคครับก็ตัวนี้ระยะห่างประมาณ650 เมตรนะครับผมปรับแสงเพื่อให้ทุกคนเห็นก่อนการทดสอบนะครับจากนั้นผมจะสุ่มให้ทุกคนนี่คือระยะ650 เมตรนะครับจากการโดนจากนั้นผมจะสุ่มเอานะครับแล้วก็ผมจะปรับกล้องไปที่การใช้งานปัจจุบันนะครับมันจะมืดลงนะอันนี้คือผมปรับให้มันมองเห็นปกติก่อนนะครับจากนั้นก็เป็นนี่คือเซตติ้งที่ผมอันนี้จากนั้นเดียวครับมาดูแทสกาย H5 GT นะครับผมจะไล่แสงจากด้านบนมาจะได้ไม่กวนรถที่สัญจรนะครับเพื่อมีจากนั้นก็ส่องไปที่ตัววัตถุนะครับตอนนี้แสงกระทบวัตถุแล้วไม่ซูมเราก็มองเห็นนะครับว่ามันส่องถึงแน่นอนผมจะซูมนะครับจากซูมแล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ 2,000 ลูเมตรระยะส่องไกล 1 กิโลเมตรส่องที่ระยะ 650 เมตรครับนั้นผมจะเอาออกนะโอเคครับครั้งนี้เรามาดูจุดไม่ซูมก็เห็นชัดครับWell, hello and welcome for the first time this season to everybody around the world, and we have for you a clash of two teams with very similar intentions. A statement win at the expense of the other would be the ideal scenario for both. A flying start is certainly required. Well, colour and passion just oozing from the stands here. These fans love their football, and we're about to be dished up a feast of it. And as you can see, we've already started here. So for a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again. David Villa! David Villa! Oh, that was nice, but not quite the end product required. That's really well played. It's just the type of run you need. Off the shoulder of the last defender, stay onside. So, Jim, who would you identify as the key man in this fixture?
Yeah, Marquinhos, he's one of the toughest and most competitive centre-backs in the business. He's the kind of player you can rely on to always be just where you need him, making a vital interception or just making life difficult for the opposition to get through. And that's a very valuable characteristic. I wonder whether that has any chance! And he looked every bit the assured keeper there. There's a certain aura about him today, tremendous. And we have our very first corner. Joelinton! Denied by an instinctive save. Really looked sharp there, didn't he? That's very well played. Nice interception. His positioning was spot on. And that's put paid to a promising move. Pedri. Oh, that's well spotted. Great vision. No, not quite on the same wavelength. Anything noteworthy in the early part of the match, Jim? Well, I think both teams probably feel it's too early for either to start taking real risks. So they're still very much in a phase of testing the waters and sizing each other up. Lincoln. There will be a throw-in. And here's Rivaldo. And he whips it in. Brilliantly cut out. Fernando Torres. Neither side yet able to force a breakthrough here. Great defending, strong and determined. Danilo makes the interception. Looks to the other side. And it's Joelinton. Lovely pass, but can he get there? Big chance! Goal! Brazil! Wonderfully smooth, smart and slick. It was wonderful vision to see the movement ahead. And how about the weight of that pass? Ideal. Brazil have penetrated for the first time. Well, that gives them the privilege. And Torres! Oh, so close to what would have been a memorable goal. OK, credit him for his willingness to run at people, but you really shouldn't be afforded so much space down the middle of the pitch. Albert Ferrer gets across to intercept that. Morata. And it's Joelinton. That's a sharp little ball here. Oh, that's a fine interception. Spain are really in a position where patience and prudence will serve them best. Time's on their side. Just more than 15 minutes till half-time. But he's looking to catch him up. Joelinton. Lovely bit of skill. That's just playing it safe and simple. He's gone for goal! Decent strike, kept it fizzing low. Marquinhos cuts out the pass. And it's Rivaldo. Knocks it into space. Real chance here. Produces a cross. Al-Kubasi with the clearance. Joelinton! And again the keeper stands strong. How many interceptions have we seen now? Someone's got to up the quality and set an example. Rivaldo in with the challenge. Well, that is good. Super running, sharp movement. Came up against a defender, though, who was ever so determined. And it's Rivaldo. Joelinton, who's set up one goal so far. Steaming on goalwards. Can he finish? Guti. And a chance! Sticks it away! And
This is ใจ getting แบบไหน better บ้าง and ครับ better. ที่ตัวเขาครับตัวไฟฉายเนี่ยเป็นไฟฉายก้านยาวหัวโต And he ก้าน stuck ยาว it หัวโต away เขาจะ as if ได้เปรียบ laser เรื่องของ guided. การจับจุดที่ถนัดกว่าดาวอ้วนนะครับหัวที่โตเนี่ยก็จะทำให้ไฟฉายรู้สึกว่าเฮียวที่ฟรอนต์มันหนักแน่แต่ก็เป็นปกติครับแล้วก็ส่วนตัวผมเองผมก็บอกว่าผมชื่นชอบไฟฉายที่มีลักษณะทรงแบบเนี้ยมากกว่าดาวอ้วนหัวโตนะชอบหัวโตดาวใหญ่เพราะว่าสามารถจะกริปนะครับหน้ากลางว่าหลังได้ถนัดคอนโทรลผ่านสวิตช์ตรงท้ายก็ได้หรือว่าตรงคอก็ได้ส่วนหัวเบเซลด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสเตนเลสสตีลครับสีฟ้าครับตามสไตล์ไลท์นะครับแล้วก็จะบอก And ว่า that's it. ลอกสีออกก่อนนะครับเพื่อใช้งานเราจะล So อก just time for me to say thanks to Jim for เขาจะ his มีเลนส์ wisdom ที่ความ and to ใส wish you ค่อน all ข้าง a very มาก good evening. แทบจะมองไม่เห็นกระจกซะด้วยซ้ำไม่มีกระจกเลยข้างในก็จะมี LED ที่ส่องสว่างให้เราสามารถใช้งานใช้ได้ซึ่งเป็นไปที่ระยะ2ไกลครับแล้วก็ชื่อรุ่นเขาก็จะบอกเลยว่าเป็นเจ้าระดับเทอร์โบเวอร์ชันคิดเจ้าระดับรุ่นช่องของว่าแหลมเป็นเวอร์ชันเทอร์โบและเป็นเวอร์ชันจุดเป็นเจ้าระดับโปรเบเซลเนี่ยจะมีจุดอัพพอยให้ใส่ได้ 90% เข้มรุ่นใหญ่และแสงแคบเฟกเตอร์ที่คมสะท้อนเป็นคมสะท้อนแบบผิวเรียบมันนะครับทำให้สปอตที่มีความเข้มไกลมีความชัดเจนมากขึ้นในระยะที่ห่างออกไปกระจกก็การกระแทกการความร้อนไว้การทำการที่ IPX8 ที่เป็นสเตนเลสสตีลสีฟ้าก็ทำให้ผิวแข็งแรงแข็งหัวตรงนี้นะครับจะมีครีมที่เป็นร่องสูงขึ้นมาซึ่งช่วยในการกันกลิ่นของเราลงไปได้เล็กน้อยนะครับในความสูงเรียกว่าเรียกมันจะไม่ตกความสวยงามและรวมถึงทนต่อการฟาดกระแทกในการเหยียบเพราะว่ามันจะกระจายแรงกดลงไปแล้วก็ยังเป็นร่องแบบนี้ด้วยนะครับก็จะบอกว่าเป็น hot surface ของชาติส่วนตรงนี้ก็จะเป็น heat sink หรือร่องระบายความร้อนอยู่ทั่วมาถึงบริเวณด้านที่เป็นลายกันเลื่อนตรงบริเวณด้านบนเราจะเห็นว่ามีปุ่มคอนโทรลเป็นสัญลักษณ์ตัวโอเป็นสัญญาณนะครับพร้อมกับมีไฟบอกสถานะ4ตำแหน่งนะครับซึ่งอันนี้แบตเตอรี่มันบล็อกอยู่ตัวจุดชาร์จนะครับจะเป็นจุดชาร์จแบบ USB Type C port ซึ่งใครใช้โทรศัพท์ Android หรือ iPhone Series 15 16 ใช้ที่ชาร์จโทรศัพท์เสียบชาร์จได้เลยเขาใช้ไฟชาร์จกับอุปกรณ์ทั่วไปได้นะครับด้ามในตัวนี้จะเป็นด้ามลักษณะเราเรียกเป็นแบบฟองอ้อยกระเทียมแต่ว่าลายจะเปลี่ยนจากรุ่นเดิมซึ่งรุ่นเดิมมันจะตรงตลอดเลยนะแต่นี้มันจะมีการสับวางระหว่างร่องนะครับมาแค่ตรงนี้ประมาณตรงนี้จุดก็เป็นดีไซน์ที่ต่างออกไปทำให้ดูแตกต่างจับกระชับมือสุดๆเลยนะครับส่วนท้ายจะเป็นสวิตช์ที่มีความนูนสูงแล้วใหญ่มากนะครับใส่ถุงมือนิ้วใหญ่กดสะดวกนะครับเป็นสวิตช์2สเตจคือแตะทางกดสุดนะครับแล้วก็ขอบด้านนอกจะมีของที่ใช้งานด้วยกับสวิตช์รีโมทของตัวไหนที่แปะเข้าไปเป็นสวิตช์แมกเนตได้ด้วยซึ่งในเซ็ตของไม่ได้แถมนะครับว่าตัวนี้เป็นบลูทูธนะบริเวณตรงนี้จะมีช่องนะครับที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถจะใช้งานร่วมกับรีโมทบลูทูธในการเซตอัพได้นะเป็นคอนแทคแบบนี้ให้ดูนะสักครู่นะครับขณะใช้งานเนี่ยก็สามารถจะนำรีโมทที่บ้านนี้นะครับเข้ามาบริเวณตรงนี้นะครับเพื่อทำการเซตอัพนะครับการสั่งงานต่างๆได้นะครับแล้วก็ดึงออกก็ได้หรือว่าจะไปใช้กับครอบครัวนะครับระยะส่งเนี่ยน่าจะประมาณ10 กว่าเมตรอะไรประมาณนี้แหละแล้วแต่เราถนัดเลยนะครับเรามาดูข้างในกันซึ่งไฟฉายถอดไม่ได้นะแต่ว่าท้ายไฟฉายเนี่ยก็ทำออกมาได้ซึ่งฝาท้ายเขาก็จะเป็นส่วนสำคัญนะเพราะเป็นสวิตช์คอนโทรลที่มีคอนแทคและวงจรทั้งหมดนะครับตูดเป็นแม่เหล็กด้วยนะครับตรงนี้สามารถจะดูตัวแบตเตอรี่ออกมาได้ในจาวโปรและจาวาล็อกเทอร์โบรุ่นเก่าเนี่ยแบตเตอรี่เขาจะถอดออกมาไม่ได้นะครับจะเป็นแท่งนิ้วมาเลยนะซึ่งไม่ใช่ข้อดีเพราะว่าแบตเสื่อมเราไม่สามารถจะซื้อแบตเป็นก้อนเปลี่ยนอีกด้านต้องซื้อทั้งด้ามเลยแต่เนี้ยเขาอัปเกรดมาเป็นแบตเตอรี่แพ็คของไลท์ซึ่งออกแบบมาในรุ่นที่ก่อนมานะผมมีรุ่นที่เปิดเผยชื่อไม่ได้นะครับทำรีวิวไว้นานมากแล้วแต่ว่ายังไม่เปิดตัวก็ดูโปรเกรสแล้วมันไม่ใช่โปรเกรสของตัวใช้แบตเตอรี่อย่างนี้นะครับเป็นตัว 5V2S 5,000ก็เป็นความจุมากเป็น7.2 โวลต์เลยนะครับกระจายกระแสออกnormal voltage capacity ก็คือเป็น 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ 3.36.0 นะครับก็เป็นขั้นตอนแรกเป็น
คัสตอมแบตเตอรี่นะเป็น217คัสตอมใส่ครับเข้าไปก็ใส่โพซิทีฟกันด้านหน้ามีโอลิงป้องกันน้ำและฝุ่น12 โมงนะครับแล้วตัวที่ป้องกันน้ำได้ PSE นะครับขันกลับไปก็พร้อมใช้งานนะครับมาดูแสงกันแล้วเดี๋ยวกลับมาดูไลน์กันครับว่าแสงตัวนี้มันเป็นยังไงWell, here comes a crunch game. So much depends on this. Expectation and nerve. It is indeed a heady mix. Well, colour and passion just oozing from the stands here. These fans love their football, and we're about to be dished up a feast of it. So that's got things underway. That's going right the way across. And here's Bellingham. Great ball, and he's in here. Owen purring through the gears. Well, that
Defending is unapologetically persistent. It's almost personal, and it had to be. Oh no, he's got that wrong. Well-timed, excellent interception. Can he get on the end of this? Oh, he couldn't quite make it. And he's cleared it out of... Oh, they could be caught out here! Owen with the delivery. And he's taking no chances there. Opts to play it. Kane! Oh, shooting chance! Fair attempt, just the wrong outcome. Well, he's furious with himself, but at least the boss is applauding his effort then. Who do you think this turns on, Jim? This guy, Declan Rice, is a player I really rate. With him, you get exactly what it says on the box. Shot a goal! It's fallen kindly here. Kane! Goal, England! Some heroic goalkeeping, but even that couldn't save them this time. Well, that's not the best attempt by the keeper, and he's just paid the ultimate price, hasn't he? Spain finding themselves unexpectedly behind. Now it's Owen. Oh, that's a key interception. Steaming on. Shot, surely! It's loose now, and oh, he's been caught napping. In it comes. And that has earned a reprieve. Chance!
So we're all raring to go again. In life, of course, there's so much more important than this game, and yet this game feels so important. It is crucial, imperative that the teams harbouring ambitions to go a long way come smoothly out of the blocks here, and it's all building up very nicely. There's nothing quite like match day, especially here. This crowd doesn't do ordinary, and we should be in for something very special. And this is how today's lineup It appears to be a 4-4-2 formation, Jim. Reminders of a golden era in English football, I should add, and it continues to hold its place in the modern game. Playing a second striker runs the risk of being outnumbered in midfield, of course, so with the wider pairing and fullbacks, plenty of running. Cristiano Ronaldo! And he's cleared it out of harm's way. Kaká going face-to-face with his great rival. And he skips past his... Up he goes! Not pretty, but it gets the job done. Firm header just off target. He did so well there, it's just a shame about the accuracy. Defending of the desperate variety. Looking for a runner. And this is Ronaldo. Crossing. Out of play for a goal kick. So, Jim, who would you identify as the key man in this fixture? Well, this striker, Benjamin Sesko, is someone I really like the look of, Peter, because everything about him screams target man. But for me, he's much better when the ball's on the deck. It's all about his speed on the counter and the way he cleverly attacks the space behind opposition defences. Yes, he'd be my pick too. It's going to be all about how they get the best out of him. Sesko. It's been a pretty high-octane start, at least from one side's perspective. Yeah, they've been livelier and hungrier and looked the more likely to register first. Seedorf. Cannavaro. Kaká. Seedorf. He's on it, can he get away? Šeško really was well marshalled there because he was denied the opportunity to turn. Neither side yet able to force a breakthrough here. Oh, it's Seedorf. Seedorf still in... Oh, what a climb! Slovenia really have found that they're getting more space out wide, and I can see now there's a lot of activity developing in that area, Peter. Yeah, it's busy in there, isn't it? Yeah, the wide players are doing their stuff and are grabbing the attention right now. He's a sharp little ball here. The ball goes in. Rijkaard is there, and he can get that clear. And smartly reclaimed. Knocks it out wide. Steered out wide, but he won't reach that one. Platini turns back here, probably the best option. But it's Thuram. That's Cannavaro. Kaká. Neither of these two want to come off second best. That's Thuram. And it's Michel Platini. Now it's Cristiano Ronaldo. That is good alertness. "15 minutes till half-time. Showing good feet.
That's aimed into the middle. Buffon claims it, and the danger passes. Cristiano Ronaldo. Kaká. Well, facing up to his adversary, this is a formidable matchup. Now it's Pelé. Kaká. It's Cristiano Ronaldo! Well, you might think he got off lightly. It is just a verbal warning. Yeah, well, they were exposed and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent a goal then. Platini! Oh, off the bar! Well, he should have done better, and he knows it. I don't need to tell you he got underneath it, and there's only one place it can go. And anyone who's joined us late, I can confirm that in terms of goals, at least you've missed nothing. Pelé. Now that looks a decent ball. Decent chance! And a terrific save from the keeper. Cristiano Ronaldo is offering a wry smile there. And he gets rid in a hurry. And now they can spring out of defence. Into the final 5 minutes of the first half. That has been slung wide. And that interception was most necessary. That's great positioning, so good from him. That's a throw. There will be 1 minute added time. Played into the middle. Easy enough for the goalkeeper. And there is the half-time whistle. Well, it was a half of could-haves and should-haves, but as the whistle blows, we remain where we started. Plenty for both managers to mull over here. Just a quick reminder. So we reach the halfway point. What an end to the half, Peter. A lot of the best action of the half coming at the very end, and I get the feeling the second half may well start in similar fashion, as we'd love to see this momentum maintained, so I'm looking forward to what's to come. So we reach the halfway point, and neither side have yet been able to force the issue. It's 0-0. And there they are. Please welcome our players, everyone. And the second half gets underway. 0-0, and we're at the halfway point. Out to the left it goes.
Quick look, then plays it in. Well, that might be the first time they've gone long, Peter. They've clearly been told to try something different. Pass somewhat off target, and he's got the beating of his man. Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him. Oh, it's a great ball here. Pele. And he's forced to go back. That has not gone well. Šeško. Still absolutely nothing to report here, goals-wise. And it's Cristiano Ronaldo. And this is Pele! And this is Ronaldo. He's found a way through. Well, it didn't look good for a while, but that was brave defending, and they got away with it. Oh, that's brilliantly defended, though. It looked destined for a goal. Cristiano Ronaldo aims beyond the defence. Pele knocks it into space. It is still anyone's game, 0-0. Slovenia finding their passes. Well, that's good defending. He squeezed the play and he gave him no chance to get on the turn. And he's picked it up out wide. Platini. Well, it just petered out. No penetration at all, having had a great deal of the ball. Platini. Shot a goal! And the keeper couldn't hold it. It's a goal! And he's only too grateful to capitalise on the keeper's misfortune. Well, listen, last line of defence and you don't get it right, then you're paying a visit to your net. After 70 minutes is Seedorf. So the manager can make a change for the first time in the game here. Well, Peter, I don't think there's anything tactical or injury-related here. I think it's just all about the push for a goal now. So the first goal of the game. Well, when the going gets tough, etc., they can still turn this round, I think. So, Jim, what are you thinking? Well, I'm inclined to feel that if I was in that dugout, I'd want the players to get on the front foot and grab another. Just try to make this one... He's got tall! And he's there to get it away. Pele. And the two sides separated by the game's only breakthrough moment to this point. And the score is 1-0. Great chance! Good run, lovely take, but that is where it stopped. Cristiano Ronaldo deserves a lot of credit for his willingness to make those runs. The passers will always have an option with him. Substitutions taking place. Slovenia making consecutive changes here. Well, there's going to be a major shake-up in the attack here. Well, it looks like he's playing his trump card. That'll inject a lot of energy up front. Plays the return pass. There's no flag. He can get that clear. They're back in possession and ready to go again.
Still just that single goal and we are nearly done. Played back into the centre. Cristiano Ronaldo under intense pressure. Listen, it's not nice and it's not clever, Peter, but it has to be done when he tries to make one of those telling runs. Oh, that's a cracking ball. Too quick for defence and keeper. They're avoiding the blatantly obvious by not getting the ball into the opposition box. That's where it has to be. I think we're just about done here. Played towards the other side. Slovenia really can only do one thing now, Peter. Get the ball up front, make sure it sticks, and sustain some pressure. There's the shot! And again! He scores! And this is getting better and better. Platini duly reaped his reward, kept his cool whilst the defence lost their bearings. Listen, he would have been advised to do that as a kid, and it's obviously etched in his mind now. Added time is up, and there goes the whistle. And so they have the outcome they desire. A dose of reality and quality, absolute togetherness, and the job is done. Seedorf picking up the Man of the Match award, and no surprise there. Well, what are your thoughts on today's game then, Jim? Well, the look on the manager's face says it all. He knows he set his attack up perfectly, and the players carried out his instructions to the letter, it would seem. Everything working very nicely. With the father of a boy with that, it's time for me to thank Jim Beglin and to wish you a very good evening. Sawasdeeครับพี่เบนครับรีวิวปืนเบอร์ก้า PSE